Sorlo phan man kipi sorlong pong chingki chingwai mate che than che pare adim an parta sorlo me thanga keng pen ke charjap thek jia phan ki phir ke thak la pen kaprek se ke hai hui ka chipi pon long jia phan pura ke dam tang jang mini phai crate trogani diphu manja atowara rai long ka ji rong hang pi aboha ke kim kerang jia phan long e ke somasai deng pon tang lo Birla diphu manja atowar pia kung mate San Anthony English School athing no long kaji rong hang pia boha ki kim kerang ji aphan Karbiang Long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram rong hangari deng pen nujok sompon tanglo Bangso hem kaddu kave lak trok ner kep atangka PNRDA saikam ahin pen si bangso sai deng pon lo Bangso hem ki kim kerang pon soar lo atum setami isi kaching ruma thai mate mai thai pen kedang lok chingwai chingsai aboha long pon po Bangso hot Karbiang Long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang kaning jepon atengke bangso hemtang de lote soarlo atum ki phir ke thak pen ke danglok ason awar sai long pon pu lasi bangso hem ki kim jia phan pinia bangki long e ke somasai deng pon lu pusi CEM Ronghang pen ning jepon la somen pensi dak rasio civica po atum ladak mane lake mohila isia group hai ajak training people pene ke phir ke thak therang ke thak manjak lo ka preka training people lasi ladak pini anujok ke som lasi ladak ke bandrual pencheng lo ladak building pen total 80 lakh satangka ya like PNRD scheme Bangso kaji rong hang pia boha ki kim pon chia phan nujok ke soma mai long Karbiang Long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang MP Horen Singh Be MLA Bidya Singh Ingleng Karbiang Long Autonomous Council EM Madhuram Lek Thepen ke danglok ke ongdong atum chitong dun News Report Karbiang Long Live